A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, ninh zuqc mietc nyei gaengh se jauv. Mienh camv yangh kuh yangh nyei jauv, hepc nyei jauv gengh aqc duqv yangh. Lorz guanh nyei mienh za'gengh zoqc, yietc mingh duqv yietc liuz nyei maengc. Heuc Yesu, Ziouv aac, Ziouv aac, maiv zeiz dauh dauh duqv bieqc tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv diev haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Hiuv nyei fai maiv dungx nduov gaax, da'faanh zoux maaih luonx horngc sic. Baengh orn mienh muoz-doic, mbuo gengh nyei laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh haih bun jangx mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv dienx taaih orqc. Yaac gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh yie duqv mingh buangh mienh muoz-doic yiem wuov Jaax-Zei Guoqv wuov nor orqc. Mienh muoz-doic, mingh wuov gengh nyei buatc meih mbuo nyei jauv hepc nyei orqc. Mingh wuov laangz wuov laengz zingh haih gengh nyei buatc wuov jiu-baang mienh muoz meih mbuo gengh nyei haih niouv cie haic nyei, maiv gunv jangx fai m'sieqv orqc. Yie zueiz jienv nqa'haav zungv maiv doix mangc jauv nor, yie gorngv, Ov, naaiv gengh nyei zuqc longc sienx fim. Buatc mienh muoz-doic gengh nyei niouv cie haih haic. Yie ganh nor yangh jauv zungv haih ndorpc. Maaih ziex nzunc wuov maiv doix mangc jauv wuov, nauz dorh yie wuov gorngv, Aa douh aac, mv duqv gamh nziex oc nor. Nauz ninh pou-tong nor ninh niouv cie, yie hnamv daaih ninh niouv, ninh bungx laangh nyei niouv, mv baac weic zuqc gamh nziex, yie gamh nziex ziouc zoux bun ninh haiz gamh nziex orqc. Aqv nor gengh aqc duqv yangh, mv baac buatc mienh muoz-doic meih mbuo ziepc zuoqv nyei hnyouv mienh zunh kuv fienx. Naaiv se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh haih tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Wuov fin-saeng gorx ninh gorngv gorngv se wuov tin-dorngh nyei jauv se nyungc hepc, weic zuqc maiv qiemx zuqc zoux hlo. Mienh mingh wuov diuh jauv zoqc nyei nor, orqc nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo mbuox Ziouv nyei kuv fienx bun mbuo Iu-Mienh, orqc bun mbuo nyei muoz-doic caux jienv mbuo mingh, weic zuqc mingh wuov diuh jauv, Ziouv nyei jauv, duqv yietc liuz nyei maengc nor orqc. Naaiv yiem wuov Matv^taai Sou da'7 zaang 13 maaih gorngv, Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei. Jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh camv haic, mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei. Jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv mienh zoqc. Maaih miuc-fangx hienx auv hienx nqox, maaih sin mienh dongh saeng hienx mienh, lungh mienh caux hopv diuv guinh mienh, taux ga'naaiv gorngv baaih fih-faam, gorngv doz mienh zoux zaqc nyei mienh, naaiv nyungc mienh maaih duqv yiem tin-dorngh. Kungx dongh ei tin-dorngh diev nyei, zoux wuov deix mienh duqv bieqc haic. Taux siemv zuiz hnoi mienh heuc Ziouv aac, Yesu gorngv, Yie maiv hiuv meih. Zinh ndaangc maiv gaengh sienx zoux waaic, ih zanc kaux Yesu Giduc, Singx Lingh zaux nzengc mbuo nyei zuiz, bun mbuo benx nor orqc, gorngv taux jauv nor, se jauv maiv gunv jauv faix fai jauv jangv nor, mbuo mingh haaix nor mbuo gan wuov jauv mingh nor, jauv dorh mbuo mingh taux wuov. Maaih deix mbuo haih yangh dorngc jauv nor orqc, gorngv mbuo hnamv jienv oix mingh mbuo nyei muoz-doic laangz, mv baac mbuo yangh dorngc jauv, jauv dorh mbuo mingh ga'norm dorngx mi'aqv. Nor mienh muoz-doic, jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam wuov, mbuo duqv haiz fin-saeng gorngv taux mbu'ziex diuh jauv nor. Zeiz nyei se yiem naaiv baamh gen naaiv maaih i diuh jauv. Maaih diuh jauv se hlo nyei, jangv nyei, aengx maaih diuh jauv se hepc nyei nor orqc. Liuz aengx gorngv taux gaengh yaac fih hnangv nyei. Maaih dauh gaengh jangv nyei, hlo nyei, mv baac maaih dauh gaengh faix nyei. Nor weic haaix diuc maaih jauv hlo jauv faix, maaih gaengh hlo gaengh hepc? Naaiv weic haaix diuc nor? Jiex daaih wuov norm leiz-baaix faam mbuo duqv haiz wuov fin-saeng porv mengh. Naaiv ih hnoi mbuo aengx oix duqv muangx naaiv fin-saeng porv mengh borqv jienv wuov norm leiz-baaix daaih nor orqc. Naaiv se yiem wuov Matv^taai Sou da'7 zaang 13 mingh taux 14. Nor hnangv naaiv dangh mbuo caux wuov fin-saeng doqc liuz, mbuo aengx lomh nzoih muangx wuov fin-saeng gorngv borqv jienv wuov norm leiz-baaix faam daaih oc. Kungx maaih i diuh hnangv, jangv fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh. Jangv mingh taux douz-koiv, meih lingh wuonh zuqc daaih. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Meih yiem naaiv baamh gen hnamv lorz haaix nyungc? Maaih hoic meih nyei orv wuonh zuqc daiv mingh. Ganh daaih lorz Yesu, ninh haih njoux meih. Ganh daaih lorz Yesu, ninh haih njoux meih. Ih hnoi nyei Ging-Sou nyei waac se gorngv, i diuh jauv mbuo nyei yietc diuh. Mbuo maaih i jieqv zaux mv baac mv haih yangh i diuh jauv. I diuh jauv bun meih, mv baac maaih yietc diuh gengh zien-zien benx meih yangh wuov hnangv. Mbuo mv yangh wuov diuh mbuo maaih nyei mv baac mv zeiz mbuo nyei. Matv^taai Sou da'7 zaang 13 yiemc mingh taux 14 yiemc oc. Oix zuqc bieqc hepc wuov dauh gaengh, weic zuqc dorh mienh mingh zuqc mietc wuov dauh gaengh jangv nyei, jauv yaac kuh yangh nyei. Yangh wuov diuh jauv nyei mienh yaac camv haic. Mv baac bieqc mingh duqv yietc liuz nyei maengc wuov dauh gaengh se hepc nyei, jauv yaac aqc duqv yangh. Lorz buatc wuov diuh jauv nyei mienh yaac zoqc. Naaiv baamh gen nyei jauv kungx maaih i diuh hnangv, jangv fai hepc gauh longx, sueih meih ganh ginv yangh. Jangv mingh taux douz-koiv, meih nyei wuonh zuqc daic. Hepc mingh taux tin-dorngh, lingh wuonh maaih njien-youh. Mbuo hnamv daaih, Ziouv Yesu gengh gorngv taux gaengh jangv nyei, jauv hlo nyei, aeqv, mbuo bieqc aeqv, zuqc daic fai yiem sin zaangc mv zeiz. Gaengh hepc nyei, jauv faix nyei, dauh dauh yangh deix jauv duqv yietc liuz ziangh fai? Yaac mv zeiz. Ninh eix leiz, ninh eix leiz yiem nqa'haav nqaang. Ninh longc naaiv benx norm nyungc zeiv hnangv oc. Jauv faix, jauv hlo, gaengh hlo gaengh jangv, se maaih norm eix leiz benx norm zorng-zengx, benx diuc jauv nuqv bun mbuo, nuqv bun gong-zoh mbuo taux lingh wuonh nyei jauv hnangv. Ninh longc benx waac-beiv hnangv, mv zeiz gengh gorngv taux m'deix jauv. Mv baac mbuo ih hnoi yaac gorngv taux m'deix jauv, weic zuqc m'deix jauv yaac maaih deix zien nyei jauv bun mbuo taux lingh wuonh nyei jauv nyei nor. Hnangv mbuo da'nqaang gorngv taux zien nyei jauv, mbuo mangc deix domh jauv domh gaengh. Gaengh jangv se weic zuqc ninh mbuo zoux daaih weic bun, mv gunv cie faix fai cie hlo, mv gunv tor mienh zoqc fai mv gunv tor ga'naaiv camv nyei ndongc haaix hlo, yaac jiex duqv mingh nyei. Mv zuqc gamh nziex, mv zuqc faix fim. Gaengh jangv nyei mouz deic se nor. Mv baac doix zuqc gaengh faix, gaengh faix nyei gaengh zoux daaih zoux haaix nyungc? Gaengh faix nyei gaengh se ninh mbuo zoux daaih weic, mv zeiz zoux daaih weic mienh camv aqv, zoux daaih weic bun mienh zoqc nyei bieqc, mv bun domh cie bieqc mv njiec naaic mingh, weic zuqc ninh setv mueiz nyei mouz deic mv maaih ninh mbuo mouz deic. Cingx daaih zoux daaih hnangv naaic faix. Maaih ninh mouz deic nyei zoux gaengh hlo zoux gaengh faix naaic. Aengx mangc, nzunc hnoi borqv jienv mangc ninh nyei zien nyei jauv mingh oc. Jauv aqv. Jauv nyei mouz deic, jauv jangv nyei, zien nyei jauv-louc. Jauv jangv, jauv hlo, se weic bun koi cie nyei mienh, bun yangh diuc jauv nyei mienh maaih ginv nyei jauv camv haic, sueih youh sueih eix nyei jauv camv haic. Mienh oix ginv haaix nor yaac duqv, mienh oix zoux haaix nor yaac duqv. Jauv jangv se haaix nor? Jauv jangv se bun mienh maaih norm dorngx se weic zuqc maaih deix mienh, maaih deix koi cie mienh naaic huaang zaang gorx oix gaanv jienv mingh gaanv jienv taux. Haaix nor jauv jangv naaic ninh ziouc bun deix jauv mienh yangh siepv nyei dorngx bun mienh sueih binc hnyouv ginv. Aengx maaih deix bun dongh wuov mienh yaac koi cie mv duqv siepv, mienh yaac mv za'gengh ndongc naaic beqv, mienh yaac haiz gamh nziex nyei mienh, haih duqv yangh mbu'ndongx wuov deix mv nangc siepv wuov deix yaac mv zaeqv zuqc mienh. Aengx maaih qangx bun dongh wuov koi cie donc hnangv mienh gox mienh, wuov deix yaac maaih ninh mbuo buonc, maaih ninh mbuo ginv, mv zuqc huaang zaang oc. Jauv jangv nyei, zien nyei jauv aengx maaih. Jauv jangv naaic, jauv naaic ninh zoux daaih yuonh gau, mangc duqv go gau, mbuo mangc yietc mueic zungv mv zuqc waan mbuo nyei wuov goiv cie nyei dorngx. Ninh njien-youh nyei sueih binc mbuo mingh, mv maaih hnyouv ndanc, mv maaih hnyouv zaeqv, fong yongh gormx fungc aqv. Jiex mingh aengx bun mbuo mv daan duqv fong yongh, bun mbuo duqv kuh koi cie nyei mingh hnangv, yaac bun mbuo baeqc baeqc gau, bun mbuo hec gau, bun mbuo liemh mv zuqc ndongc haaix za'gengh oix zuqc faix fim haaix nyungc. Sueih binc m'zing la'guaih mangc jienv deix bung ndau la'guaih mingh duqv zuqc aqv. Jauv jangv naaic hnangv nor nyei, nor mienh se daaih oix gau. Maaih deix hopv deix baav haih nquin mbuo haih zoux dorngc jauv yaac koi cie duqv nyei, zien nyei jauv yiem domh jauv oc. Mv baac weic zuqc aengx maaih ninh nyei wuov domh jauv nyei sic, yangh domh jauv nyei mienh nyei sic, weic zuqc ba'laqc hnangv nor cuotv mingh, ba'laqc zaqc cuotv mingh, ba'laqc yuonh cuotv mingh, ba'laqc mv zuqc mangc haaix nyungc ga'naaiv yiem jauv cung mingh, ba'laqc hec cuotv mingh, ba'laqc sueih youh sueih eix cung mingh, haih zoux bun mienh camv nyei, buangh sic camv nyei. Aengx dongh naaic yangh domh jauv nyei mienh nyei accident naaic cie siepv haic. Liuz maaih accident nyei ziangh hoc yaac gamh nziex gorx, maaih deix zuqc mun camv haic, aengx maaih camv nyei liemh zuqc guangc maengc. Domh jauv nyei zien nyei jauv se hnangv nor oc, hlo nyei jauv. Nzunc mbuo da'nqaang mangc faix nyei jauv oc. Gaengh faix nyei se mv zeiz bun mienh camv bieqc, yaac yangh norm jauv nyei mienh oc, mv maaih haaix nyungc ndongc haaix camv longx bun ninh mbuo yangh dauh gaengh nyei mienh. Yangh dauh gaengh bieqc mingh nyei jauv-louc, yie oix mbuo mangc, yie duqv mingh gemh wuov deix mienh hiuv nyei lorqc, mv baac mbuo camv nyei mv duqv faaux mbong jiex. Wuov norm hnoi yie haiz mv maaih doic dorh nyei sieqv dorn laaix siouc caux jienv yie faaux. Faaux jiex mbong ninh daaih sin zinx jienv faaux yaac hemx jienv faaux. Ninh gorngv ngorc gau, orv, liemh maengc yaac mv gunv naaiv nor. Haiz gamh nziex nyei oc. Jauv gengh mv zeiz hnangv naaic, mbuo yiem gueix naaiv ga'ndiev mbuo mv bungx laangc aqv. Jauv faix nyei jauv naaic, mbuo jauv faix nyei jauv, maaih ndie-mbung maaih ndie-komv, jauv zanc-zanc ngau, jauv zanc-zanc maaih naaiv maaih wuov. Yie gorngv jiex gouv mbuo muangx kuh jatv nyei oc. Yie caux San Youz wuov norm hnoi yie mbuo mingh huaav buo nyei wuov mbong camv nyei norm, jauv yaac ngau nyei, zanc-zanc maaih ndoqc zuonx. Maaih ndoqc zuonx daaih nor mbuo gengh zuqc faix fim, mbuo wuov ndaangc bung luic-ping jiex deix mingh, nqa'haav yaac jiex mv mingh, yaac ndortv naanc ziex nzunc. Nzunc aqv, jiex liuz aqv, yie jiex mingh aqv, yie nqa'haav bung luic-ping ndortv mi'aqv. Ndortv mingh mv baac wuov four-wheel drive yie niouv cuotv mingh, mbuonc lutv mbuonc duqv siangv siangx jiex mingh. Nqa'haav faaux maengx aqv, mingh maengx San Youz mv caux yie, ninh yie bun ninh cuotv ganh bung, mv baac yie niouv njiec wuov ndiev mingh, yie aengx njiec mingh aengx caux jienv ninh faaux, heuc ninh faaux naaic. Ninh faaux daaih mangc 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 liuz ninh gorngv, haaix dauh janx mbuo niouv lutv naaic, qiex maengx bung mv yangh, ndiev maengx bung ndortv daaih kamx seix daic oc. Yie gorngv mbuox ninh, naaic mv zeiz janx naaic yie. Ninh gorngv, maaih jienv maengx bung ndongc naaiv, sefv yaac mv yangh yangh naaic. Yie gorngv naaic buatc zaaix kuh yangh haic. Ninh gorngv yangh ndortv maiv ndortv cuotv, yie gorngv maaih meih yie mv nzauh. Hnangv nor nyei, za'gengh maaih camv nyungc gamh nziex haic oc. Liuz jauv hnangv nor ninh yaac mv zeiz hepc hnangv. Zanc-zanc oix zuqc wingc, zanc-zanc zuqc goiv, maaih la'bieiv ndortv, maaih ziex nyungc nyei. Yiem wuov jauv mbuo zuqc simv. Jauv hepc nyei jauv se hnangv nor oc. Jangx jienv duqv la'kuqv oc. Liuz yangh naaiv jauv hepc nyei jauv yaac za'gengh aqc haic. Mv daan aqc hnangv, gengh gamh nziex haic. Mbuo yaac buatc nyei oc, mienv nyei. Yangh diuh hepc nyei jauv naaic, yaac maaih mbuo qiemx zuqc nyei jauv nyei. Se gorngv mbuo la'guaih mv faix fim, mv ging hnyouv nyei mienh nor, setv mueiz gengh buangh zuqc seix nyei sic gengh hiaangv haic, heiv haic, gamh nziex haic. Oc, yangh diuh jauv nyei mienh za'gengh qiemx nyei jangx jienv. Yangh diuh jauv nyei mienh yaac qiemx zuqc suonc hnyouv. Mbuo mv haih zoux hnyouv beqv mv duqv, za'gengh oix zuqc maaih suonc hnyouv nyei. Aengx jiex mingh yangh hepc nyei jauv, mv zanc-zanc duqv buatc mungv, mbuo mangc yietc mueic kungx buatc jaax-zorng, mv buatc haaix nyungc, zoux bun mbuo haiz daamv faix, haiz hnyouv faix, mv gaamv mingh, weic zuqc mv zeiz mbuo zanc-zanc mingh nyei dorngx oc. Jiex mingh naaic zoux bun mbuo ndoqc nyei. Mv zeiz mingh mingh buatc norm cie, mingh mingh buatc norm cie, nziex maaih haaix nyungc maaih mienh tengx, mbuo mv buatc maaih cie caux mbuo yangh, mv buatc maaih mienh caux mbuo juangc jauv. Aengx jiex mingh yangh diuh jauv, mbuo gan naaiv hepc nyei jauv mingh, yaac qiemx zuqc sienx fim nyei. Mv gunv mbuo nyei sin-sei nyei jauv mv baac qiemx zuqc sienx fim nyei oc. Weic zuqc mbuo mingh nyei jauv mv lauh mv lauh ndongc haaix, buatc maaih ziex nyungc zoux bun mbuo buatc jangx jauv naaic, setv mueiz aqv, zoux gau aav dangh daaux nqaang yaac baeqc ziangh zeix nor oc. Mbuo mingh mv tong nor, mbuo qiemx zuqc sienx fim nyei oc. Naaiv benx zien nyei jauv, naaiv za'gengh jauv hepc nyei jauv haih maaih nyei sic bun mbuo oc. Weic haaix diuc naaiv diuh jauv se daaih hepc? Weic zuqc maaih mienh camv nyei yangh mv baac yangh mv taux setv mueiz. Aengx maaih mienh camv nyei yietv buatc diuh jauv hnangv ninh mbuo yaac mv gaamv bungx laangc seix aqv. Se daaih benx jauv hepc nyei jauv bun mbuo Ziouv hnangv naaic gorngv mbuox mbuo oc. Liuz hnangv nor oc, yie da'nqaang yie nyei ndo wuov waac naaic bun mbuo, maaih i diuh jauv, baac mbuo norm ginv hnangv. Mbuo haih ginv duqv ndutv diuh diuh jauv yangh hnangv. Mv gunv mbuo maaih i jieqv zaux, mv baac mv haih yangh i diuh jauv. Tin-Hungh zeix mbuo daaih, Tin-Hungh nyei mouz deic bun mbuo maaih i jieqv zaux, mv baac haih yangh nduqc diuh jauv hnangv. Liuz nyei waac naaic meih longx-longx hnamv mangc gaax, meih oix ginv haaix diuh benx meih nyei, haaix diuh dongh benx meih ginv jiex daaih yangh wuov. Ih hnoi caux se mbuo nyei maengc oc, mv gaengh taux setv mueiz, la'naaiv mbuo ziouc haih tiuv hnyouv duqv nyei. Aengx dongh mbuo yangh zuqc horpc zuqc yangh wuov diuh, dongh Ziouv mbuox mbuo diuh nor, mbuo yaac mv horpc zuqc tiuv hnyouv aqv. Mv baac mbuo doix zuqc mbuo yangh zuqc dongh Ziouv heuc mbuo mv dungx yangh wuov diuh, njiec nqaang dorh mbuo mingh setv mueiz zuqc kouv nyei wuov diuh, mbuo ziouc maaih qangx nyei. Mv baac ziouc njang hnoi, mbuo zuov njang hnoi, njang hnoi mbuo maengc setv mueiz norm hnoi, mbuo mv maaih qangx tiuv da'nqaang, zaih maanc mi'aqv, mv haih da'nqaang, jangx taux muangx seng nziex oc. Ninh lunx nyei caux jienv ninh maa, caux jienv ninh muoz-doic, ginv yangh faix nyei hepc wuov diuh jauv. Ninh zinh ndaangc mv baac yangh hlo wuov diuh, baac ih zanc taux setv mueiz nyei jauv, ninh yangh jienv hepc wuov diuh mingh oc. Mbuo sienx gorngv ih zanc ninh mingh buangh yietc liuz nyei maengc, buangh ninh nyei Njoux Ziouv. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Yie oix zuqc dingc hnyouv gan jienv Ziouv Yesu. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maiv maaih haaix dauh mingh, yie yaac oix gan mingh. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Baamh gen buangh nqa'haav, ziepc nzaangc yiem nza'hmien. Maiv huin nqaang nzuonx, maiv huin nqaang nzuonx. Yie dingc hnyouv oix gan jienv Ziouv mingh, maiv gunv haaix dauh maiv mingh yie mv baac oix gan jienv mingh. Nor orqc, naaiv mbuo duqv haiz fu'jueiv nyei qiex gengh kuv muangx haic. Nor mienh muoz-doic, se za'gengh zien haic orqc, mingh tin-dorngh naaiv se dauh dauh haih mingh duqv nyei. Weic zuqc Ziouv Yesu daic weic mbuo orqc, maiv gunv benx fu'jueiv faix caux domh mienh, mienh gox mienh, haaix dauh yaac ceix haih mingh duqv. Se gorngv naaic dauh hnangv haaix nor ginv yangh dongh wuov hepc wuov diuh jauv wuov, faix wuov diuh jauv, se dongh wuov maaih Ziouv Yesu yiem wuov, benx Ziouv Yesu nyei jauv. Jangx mbuo duqv haiz wuov fin-saeng porv mengh nyei orqc. Nor mbuo gorngv taux jauv naaiv, yie mbuo se gorngv mbuo mingh haaix nor mbuo mangc ginv jauv yangh. Maaih deix yie orqc caux janx dorn, maaih deix yie mbuo gan domh jauv mingh. Mv baac se gorngv yiem wuov domh jauv maaih cie camv fai maaih deix nor maaih cie zong jaax nor, ninh mbuo guon jauv mingh mv duqv, mbuo zuqc tiuv yangh wuov ganh diuh jauv mingh. Hnangv zinh ndaangc yiem wuov aa maa mbuo laangz wuov, ga'yie mbuo mingh mungv nor, zuqc yangh jauv mingh, haih ginv gorngv mingh haaix bung, maaih deix mingh mingh gau aengx tiuv hnyouv mingh ganh bung mi'aqv. Nor orqc, naaiv mienh muoz-doic, yie jangx zuqc mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv yaac fih hnangv nyei. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo gorngv naaiv baamh gen nyei jauv se kungx maaih i diuh hnangv. Lingh wuonh nyei jauv maaih i diuh jauv hnangv. Mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo haih ginv yangh. Nor maaih deix yangh domh jauv yangh mingh yangh daaih, nqa'haav ninh mbuo tiuv yangh faix wuov deix waac. Yaac maaih mienh camv nyei yangh gan jienv jauv-faix, hiuv duqv Ziouv Tin-Hungh nyei jauv longx, yangh mingh yangh daaih, nqa'haav yaac tiuv hnyouv yangh domh jauv mi'aqv. Hnangv naaiv diuh nzung gorngv, yie zunv dingc hnyouv mingh aqv, maiv huin nqaang nzuonx, faix maiv tiuv hnyouv aengx mingh domh jauv. Nor hnangv naaiv mienh muoz-doic mbuo zuqc faix fim. Mbuo mv zeiz gorngv mbuo daaih sienx Ziouv liuz mbuo duqv faaux tin-dorngh mbuo naaic gaux aqv. Mbuo goiv hnyouv sienx liuz Ziouv, se mbuo zuqc hoqc hiuv Ziouv nyei jauv, oix zuqc hnoi-hnoi daux gaux. Mbuo nyei sienx fim oix zuqc hlo jienv faaux. Mbuo nyei maengc oix zuqc tiuv jienv mingh, tiuv zuangv Ziouv Yesu. Ziouv Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, ninh heuc mbuo daaih benx ninh nyei fu'jueiv, mv zeiz gorngv mbuo naaic hnangv gaux aqv. Mv baac mbuo zuqc yiem weic Ziouv, mbuo zuqc zoux Ziouv Tin-Hungh gong, ziux Ziouv Tin-Hungh nyei njang bun ganh dauh. Nor se gorngv mbuo mv zoux hnangv nor, mbuo gorngv, O, yie sienx Ziouv mi'aqv, baac mi'aqv, nor maaih hnoi nor mbuo nyei sienx fim haih daic nyei. Naaiv oc mienh muoz-doic, gorngv-fiqv haic se gorngv mbuo gan Ziouv Tin-Hungh nyei jauv, faix wuov diuh jauv oc, gan jienv daaih lauh aqv, mv baac nqa'haav zungv aav lamh deix taux wuov Ziouv Tin-Hungh nyei biauv, Sanx Diex nyei biauv, mv baac tiuv mbuo aengx mingh gan domh jauv dongh wuov mingh deic nyuoqc wuov nor gaengh nyei korv-fiqv haic. Oc mienh muoz-doic, nor ih hnoi hnangv fin-saeng gorngv orqc, gorngv mbuo gan haaix diuh jauv, se gorngv mbuo gan wuov domh jauv nor ih hnoi benx hnoi dongh wuov mbuo oix zuqc nzuonx daaih. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo buatc yaac bun mbuo bieqc hnyouv, bun mbuo tiuv gan yangh faix wuov diuh jauv oc. Ziouv Yesu ninh gan zoux jauv, haaix dauh yaac gan ninh mingh, wuov dauh ziouc maaih gamh nziex. Maiv a'sic daaih caeqv kuonx hnyouv, ninh yaac maiv hnamv dorngx yiem wuov Njoux Ziouv Yesu. O Ziouv Yesu ninh dongh zien luoqc, haaix dauh guangc zeiv nyungc-nyungc, wuov dauh ziouc duqv taux lungh. Gunv doix mbuo Tin-Hungh caux zuqc, jienv mbuo zuangx gorx-youz, dongh oix goiv hnyouv sienx ninh. Hnangv gorx-kuaax nqoi nor hitv cuotv doic, Tin-Hungh za'gengh nzueic haic, maiv maaih yietc nyungc beiv duqv. Gunv doix mbuo maiv dungx dorngc gorngv, meih oix duqv ziangh maengc yietc liuz nyei mingh taux daauh. O Ziouv Yesu ninh dongh zien leiz, Tin-Hungh haih tengx meih simv duqv nduqc zengc meih nyei nzauh. Ninh yaac oix ceix fuqv bun meih, kungx tov meih daaih zipv Yesu zoux meih nyei Ziouv. Naaiv orqc, naaiv nzung gorngv Ziouv Yesu ganh benx jauv, za'gengh benx faix wuov diuh jauv. Oix yiem Yo^han Sou 14 zaang 6 nor, Ziouv Yesu dau naaiv orqc, naaiv gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Se haaix diuh jauv dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, kungx maaih nduqc diuh jauv hnangv. Mbuo haih mingh Zaangc Diex wuov nor, mbuo zuqc gan Ziouv Yesu nyei jauv mingh. Da'mv norm guoqv domh jauv hlo nyei wuov naaic benx haaix dauh nyei? Maaih orqc, se benx hungh jaa nyei jauv. Nor hnangv naaiv orqc, mbuo maaiz cie nor, mbuo zuqc hnyangx-hnyangx oix zuqc hnangv nor cuotv nyaanh bun wuov hungh jaa weic zuqc mbuo longc ndongc mbuo nyei jauv. Gorngv taux naaiv, naaiv hungh jaa bun fienx nyei daaih gorngv jomc norm hlaax nor, aengx taux ziangh hoc zuqc cuotv cie gauh faix deix nor, mbuo cuotv nyaanh gauh zuqc deix, mv baac dongh wuov cie gauh hlo nor, cuotv nyaanh gauh camv. Hnangv naaiv orqc, yie mbuo longc cie faix nyei, mv zuqc ndortv nyaanh camv. Naaiv orqc, mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv se mbuo mv haih longc nyaanh maaiz. Orqc, benx Ziouv Yesu nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv, Yie se dongh mingh Zanc Diex wuov diuh jauv yaac dongh zien leiz. Mbuo gan Ziouv Yesu nyei jauv nor, mbuo maiv zuqc ndortv haaix nyungc, mbuo sienx kaux Ziouv hnangv. Ziouv gorngv Ziouv se dongh zien leiz, se mbuo hnangv haaix nor gan Ziouv mingh. Yiem Ziouv nyei Ging-Sou aqv mbuox mbuo, gorngv mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux. Nau naaiv aqv, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei waac nuqv jienv mbuox mbuo gorngv hnangv haaix nor mingh nor, mbuo ziouc maiv yangh dorngc jauv. Orqc, mbuo laengz zingh Ziouv, Ziouv Yesu, ninh yiem wuov Zanc Diex nyei biauv, yiem wuov tin-dorngh, ninh njiec daaih naaiv baamh gen weic koi jauv bun mbuo. Ninh daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daic weic yie nyei zuiz, daic weic meih nyei zuiz. Ging-Sou gorngv se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv nor, mbuo ziouc duqv njoux. Nyei leiz se sienx kaux Ziouv, mbuo maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv. Maaih Ziouv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv nyei a'leiz se maaih Ziouv benx mbuo nyei Ziouv. Mbuo bun mbuo nyei maengc bun Ziouv dorh. Ziouv se benx mbuo nyei Ziouv mi'aqv. Se gorngv Ziouv Tin-Hungh benx mbuo nyei Ziouv, zeiz orqc, mbuo se benx Ziouv Tin-Hungh nouh. Naaiv mbuo zuqc zoux nyungc-nyungc nyei ei Ziouv. Naaiv nyei a'leiz se gan Ziouv. Mv baac se gorngv mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv, mbuo mv maaih Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv duqv ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac, naaiv se Ziouv Tin-Hungh maiv funx gorngv mbuo sienx Ziouv, se orqc mbuo corc gan jienv wuov domh jauv nyei. Nor mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo bun Ziouv benx mbuo nyei Njoux Ziouv oc. O Ziouv Yesu, tov meih dorh yie, yie gengh maiv hiuv oix hnangv haaix nor haih gan meih za'eix. Tov meih yienx jauv dorh yie mingh taux meih nyei oix fingx. Yie maaih zuiz-nipc yiem yie nyei maengc, baeng yie leih meih. O Ziouv Yesu, tov meih korv-lienh dorh yie nyei jauv. Tin-dorngh nyei jauv maiv zeiz hungh hec, ei mbuo za'eix mingh maiv haih taux, yaac mingh maiv lauh. Cuotv liuz Yesu cing-nzengc nyei nziaamv, mbuo cingx kaux duqv, maiv zuqc ganh zoux fai fiou gorngv daaih Tin-Hungh ganh bun. Tin-Hungh nyei en yiem Yesu daaih za'gengh gauh longx. Naaiv oc, mienh muoz-doic, laengz zingh meih mbuo camv haiz koi dienx taaih lomh nzoih daaih jiu tong doic yiem naaiv. Se orqc, se gorngv haaix dauh maaih qangx nor bun fienx daaih jiu tong deix. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv. Da'nyeic norm leiz-baaix faam mbuo lomh nzoih aengx buangh jiex oc. Yiem Yesu daaih za'gengh gauh longx. Njoux Ziouv Zaangc Diex, yie dor zieqv meih, bun Yesu teix leih nqoi yie zuiz, maiv maengh puix Ziouv. Wuom nziaamv liouh cuotv yiem ziepc nzaangc jaax, zuov yie nzuonx daaih. Taux meih nza'hmien caux meih yietc liuz horpc fim dongh eix. Dor zieqc Yesu, laengz zingh Njoux Ziouv, gengh dor zieqc.